Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene iniyo muli. Ndisanabwere ndi update yako Iran. Ni next video kumano video iyi nimafata kambirane nkhani yokhuzana ndi ku Lebanon. Specifically Hezbollah kumanso ndi Israel. So pakadali pano Israel yapha asilikali aku Lebanoni okwana 13. You heard me right. Apa Israeli yapha asilikali 13 aku Lebanoni. Tumfane bano. Osati Hezbollah. No. At a funeral for 13 Lebanese state security officers who were killed in Israeli bombing in the southern town of Nabatea yesterday. The Israeli bombing strikes hit various government buildings in Nabatea, the government office as well as the state security office, killing 13 officers and wounding many more. This comes as Israel is at war with the Iran-backed militant group Hezbollah in Lebanon, but it's a conflict in which the Lebanese government and its institutions, including the army and state security, have sought to remain a sort of neutral third party. So much because Muzwaga yuti Hezbollah ndi terrorist group, okay? Mename na kwinako. Komano fuso limene mugenda kuyankhaso ine pamambero pake pa video iyi ndikalongosola. So kuli gulu la Hezbollah ndi kuli gulu la ngati dziko, okay? Ngati dziko. So Israel yapanda yapasikana dzikolo 13. Okay. So chachitika nchani zinthu zimakhala bwanji kuti nkhani mimvetse bwino chifukwa nkhani bwangomvetse bomba zikuvutana kupanga analyze kuti zikukhala bwanji kuti nanga muti magulu waso akhala bwanji chabwino ndinakambako mpang'ono mbuyo koma pano paso kufati ngobwerezaso chifukwa just so that you can understand. Pa 6 June 1982 sunga chaka chimenecho 1982 6 June Israeli inaganiza zo panga occupy kama to invade kulanda malo ku Lebanon, southern Lebanon, okay? Kupita mene kutako pakwa anthu tamangisa anthu iwo ndikulowa ndikumakhala muti mene kucha fuso ndikumati kuti zimene zizi maIsrael amapangiranji. Yankho limene tili nalo pano ndilonena kuti iwo amakhulupirira kuno kuti ku Lebanoni, ku Syria, ku Persian Gulf uku chaku Iran kucha, ku Jordan, ku Egypt, kose kujako ndi malo onena kuti wacha Mulungu analonjeza, is promised land. Adalonjeza iwo akhulupirira choncho. So akuyenera kuti malo acha awatenge akhale awo. All the way to the north, border with Lebanon, Syria, and hallelujah, which is actually included in the promised land. Can you believe it? All of Lebanon is included in the promised land, all of Lebanon. And a lot of parts of Syria, all the way to the Persian Gulf. So when we see those wars, zimene zili mabuku mwawo ndipo mpata kwa zamurongo pezeka azapanga chifukwa anapanga kale poyambira nthawi imene yamapanga zimene zizi kumayambiriro kwete. So panapa zili pa break ayi and akungoyesera uno akana zafosa mu comment section kuti so Israel imapeza benefit, imapeza phindu lanji chifukwa America ku Middle East kucha, right? Israel imathandiza ma-Americans kupanga zonse zimene ma-America akufuna, right? Ku Middle East kucha. So iyo imapeza phindu lanji. Phindu silinabwere koma ilina layamba kale kuoneka. For example, Netanyahu ali ndi warrant of arrest akuyenera kumangidwa ku court la dziko lonse lapansi ku ICC, koma Trump amati ayi musamanga msiyeni. Ma benefits ake na amenewo. Koma kwatsala tu ma benefit akuluakulu ona kuti
akuyenera kuti amuthandize kupanga achieve kukwaniritsa maloto ake a Greater Israel, right? Pakuyenera kukhala Greater Israel. Ndi project imene yolanda maiko ngati angapo kafika kumeka kucha. So phindu lake iye akuona kutsogolo kuti phindu langa ilo that's why akupanga zimene akupangazo panopo pakati pano, komano international community dziko lonse lapasa mkhala chete kumapha anthu ana ang'ono aja ndikupita komanso osamabisa kumene kuyankhulaso pa live iso kuti ana ang'ono ndiwoyenera kuphedwa awo chifukwa akadzakula adzafuna zabwezere zimene apanga kwa makolo awo. And zoyipa like zonyasa like uchigawenga weniweni uja mapera uchigawenga akuchitika kupha anthu ma thousand kambopanda chochitika. Okay, so immunity imene iyi chitetezo chimene chechi akumapanga kudalira nani? America. So that's maphindu ma benefits amene akumapeza ndi amenewo. So you are in 1982 pa 6 June anapanga zimenezo kulowa mu Lebanon, Southern Lebanon kuja ndikukhalako ndikupha anthu ndikuthamangitsa anthu ena kuja kumakhala kuti kumeneko. Pamene tikuyankhula apatu tikukamba za gulu lija la Hezbollah lija lisanabadwe kulibe. So paradusa 3 years 1985 kuchoka 1982 1983 1984 1985 pamene gululi limabadwa ku Lebanon kuja kuti zikuoneka kuona kuti tikaposa awatipha. Chabwino gulu limene lili linapangidwa sponsored ndi ndani? Gulu limene lili pali maiko angapo amene azati akule ngati mwadzuka kufuna kulimbana ndi anthu awawa, okay, ifeso tikuthandizirani. Syria inali muti momwemo. Why Syria inali momwemo? Chifukwa nayonso inapangidwaso chipongweso, kulandidwaso maloso choyambiriraso, komanso polenga ndi manifestoso amene ali mu Israelimo after Lebanon pamene kubwera Syria. Ndi Syria nayonso inati ifeso tikuyenera kuthandizani gulu limene lili. Ifeso tikuyenera kuthandiza gulu limene lili. Right? Wina Iran inakathandizana gulu limene lili kulipanga sponsor kwambiri. Chifukwa chani? Akuyang'ana manifesto awo kuti manifesto awo akutani? Manifesto awo akufuna zoti pachakatenga Persian Gulf. So iwo sakuyang'ana za apapa kuti chichitika nchani. Akuyang'ana za kuti okay anthu akutsogolo kuno afuna apange izi. Okay, fine. Na first ndizipange nezi. So afterwards chimene chinachitika ndichi gulu lija la Hezbollah labadwa amba utatetsana mna kucha mu chaka cha 2000 ma Israeli aja anathawamo ku Southern Lebanon bwela kwawo, right? Ma Israeli aja amene analanda ku Southern Lebanon kumakhala mwaja mu chaka cha 2000 athawamo fona wapanikiza. You understand? Chabwino basi kumakhala komano maloto aja sana sura agwabe sura natha maloto aja adakalipo pendithu maloto aja andakalipo mpaka napano. So that's why mukuona zimene zikuchitikaza. So intelligence chimana panga chake chikulu chona kuti anathamangisa yayi zinthu kubwerana kuti ziti mchimake bwino. So takuza why Syria na joina kuthandiza gulu limeneli chifukwa kuti nayonso anapangidwa chipongwe komanso manifesto ake anali kuti akupita after Lebanon akupita ku Syria. And Iran iso nayonso inapereka effort kwambiri fa imadziwaso zoti paja anthu aso aliso ndi ambition iso zolinga za Persian Gulf. So actually amene kuti aonese kuti tithandize ndithu. So boma la Lebanon limatani
boma la Lebanon napeza kuona kuti linapusa kwambiri kugona ndikumanena kuti basi chabwino ife tili neutral basi kumakhanga kuti akuopaso, you understand, kumakhanga takuopa moti iwo athandizira gulu lija kuti tikhale limodzi tikichito limodzi kuteteza dziko lathu chifukwa gulu labwera lifuna kuteteza dziko. Iwo aja anakalisiya lokha gulu lija. Instead ndikuyamba pano kulumikizana ndani ndi maisraeli ndi maamericans kumauza kuti gulu limene lolo talipanga lebo kuyambira lero we declare now from today we declare kuti Hezbollah is a terrorist group, kuti ndi gulu yani lazifwamba. You understand what I mean? Ndi gulu lazifwamba, Hezbollah gulu lazifwamba. So kuyambira pamene pachapo chifamba gulu lazifwamba chabwino to the point yona kuti aja boma kumauza mmene munamva pakatipo boma kumauza Hezbollah siyana zida zanu muchoke muno, siyana zida zanu muchoke muno, siyana zida zanu muchoke muno. Mbona musuti kufunana. Okay, so sakudziwa kuti makamaka chuchitika nchani koma no chimene chimachitika teza mpiri ma Israeli simanapanga samafuna kusaina peace deal kuti pakhaintendere wa like pakana kalekale. You understand, despite ngayi kuti anaziyamba ndiwo okay pakanga libali kumiyana kana kwa mango tati tipange ceasefire amango ceasefire okay koma afterwards amaza phwanya so ceasefire icha ndikutaniso ndikumapitiliza kumapanga zimene amapanga zicha kumaphabe anthuso pano pa ceasefire simagwira ntchito. That's why Iran ikukana za ceasefire pano afuna zinthu zoti nkhondo itheretu chifukwa imene ndi skill imene amagwisa ntchito. Ceasefire sipakena kwa ayambilaso chifukwa iwo zolinga zawo sizinakwaniritsidwe, right? Pompano anapita ku America ati ukapanga za ceasefire chanchani Lebanon zomwewo Lebanon yomweyo. Well, thank you, Mr. President, for your hospitality, for bringing Israel and Lebanon together here in the Oval Office. Israel wants peace with Lebanon, and Israel wants security for its citizens. We're united with the Lebanese government in wanting to rid the country of this malign influence called Hezbollah. And now that, Mr. President, under your leadership, Iran has been so degraded, the possibility of degrading Hezbollah and liberating Lebanon from their occupation is real. So we hope that together under your leadership, we can formalize peace between Israel and Lebanon in the very near future. And we are just very thankful for the opportunity. Kuyamba sabano kufuna kuwukira gulu limene lili. Depano chachitika nchani pedi kubwera sabano ku nkhani ya lero kuti Israeli kupha asilikali 13 a dziko la Lebanon. Osapepesa, osarani basi kungopa. Right? I mean, yeah. What do we expect? Menu membekeza ya apasilikaliyo basi ne bachapo zikhame zilimo. Chifukwa mukugona kwambiri anthu sakugona akufuna nthaka yanuyo afuna dziko lanulo nini mukugona basi. So what more mbugayo sar Hezbollah kangochokerato chinga chitike nchani dziko lolanda ndithu akachopenepo akusiriya nde here. So in maganizani ndorani fukaru Lebanon amba kuinyosola somano amba kulowa kubomako osati kuti Hezbollah ikakubomako eniyo mzingu kamba sama ceasefire baba gloina amba ku Lebanon amba kai uto president wa forces party Lebanese forces party chino nda ifera tatoba ma ceasefire kulawo chifa ceasefire makhanga real tricky tingo imikira kai. I don't know. I leave that to the future. But for the time being, yes, we need the president of Lebanon to talk with the Israelis
in order to try to finish up with this situation. What Finish up with leverage this does he situation, have? Not a ceasefire. We are fed up with ceasefires or with armistices. We need an end of the war state. Koma, trust me, zolinga magoals, malingaliro awo ofuna kutenga Lebanon sanate mpaka nazafika kutsogolo kuno. Nde mukamang'ana apa anzana kuyang'ana apo. That's it. Then guy. Pazimene zachitika president wa dziko la Lebanon wati chani? President wa dziko la Lebanon wangopanga kuona kuti Israel mopangazi it's a war crime. Imene ndi milandu imene ya nkhondo. Ndi kulakwira malamulo a nkhondo kumene it's a war crime. Basi zatha palipo pompo. Kwinako zero. Munozo zoti basi. So yeah, that's it. Thank you so much, Malawi and Cameras.